Yo siempre creí que el amor era una trampa para los débiles. Un veneno que te hacía arrodillarte ante alguien que no merecía ni un segundo de tu sudor. Hasta que Tomás me miró esa mañana en la estación de Atocha. Con esos ojos cafés que perforaban como cuchillos romos. Y supe que mi gran verdad iba a salir a borbotones. Arrasando con todo lo que había construido en mi vida de mentiras. Sergio, ¿estás listo para esta mierda de excursión? Me dijo con esa sonrisa torcida que ocultaba sus propias grietas. Y en ese instante, mientras el tren traqueteaba hacia la sierra de Guadarrama, sentí que mi pecho se abría como una herida infectada. Lista para sangrar frente al único hombre que jamás me había juzgado. Madrid me había masticado y escupido durante 28 años. Nací en un barrio obrero de Vallecas, donde el sol quema las aceras y los gritos de los padres resuenan como ecos de frustración eterna. Mi padre, un mecánico con manos como mazos de hierro, me enseñó que los hombres no lloran. No dudan. No se tocan más que para pelear. Eres un toro. Sergio. Me repetía mientras me obligaba a levantar pesas en el garaje, sudando bajo bombillas amarillas que parpadeaban como juicios pendientes. Mi madre, con su delantal manchado de aceite de oliva y sus rosarios escondidos en el cajón, asentía en silencio, rezando por un hijo que encajara en el molde católico que la Iglesia nos había clavado en la carne. Pero yo no encajaba. Nunca lo hice. Tomás irrumpió en mi mundo como un rayo en una tormenta seca. Lo conocí en la Facultad de Ingeniería en la Complutense. Hace 10 años. Cuando él era el rarito del grupo que dibujaba garabatos en los márgenes de los apuntes de mecánica cuántica y yo fingía ser el machote que ligaba con chicas en las noches de Malasaña. Él, con su pelo revuelto color arena y esa risa que sonaba a vinilo rayado, era abiertamente gay desde el primer día. No me importa si me miran como a un bicho raro. Me confesó una vez, bebiendo cañas en un bar cutre de la Latina, mientras yo desviaba la vista hacia el suelo, sintiendo un nudo en la garganta que no era solo por la cerveza agria. Nuestra amistad se forjó en esas confidencias a media luz. Él me contaba de sus desastres amorosos con tíos que lo usaban y lo tiraban como Kleenex sucios. Y yo le hablaba de mi familia. De cómo mi hermana pequeña, Ana, era la única que veía las grietas en mi armadura. Pero nunca le dije la verdad. Nunca le dije que cada vez que lo veía quitarse la camiseta después de un partido de fútbol en el Retiro, mi pulso se aceleraba como un motor sobrecalentado. Y que esas noches solo, en mi piso diminuto de Chamberí, me tocaba pensando en su piel salada. No en las curvas de ninguna mujer. La excursión a la sierra no fue idea mía. Tomás la propuso una semana antes, en un mensaje de WhatsApp que llegó mientras yo estaba en el trabajo, soldando tuberías en una obra en el Paseo de la Castellana. Necesitamos aire puro, colega. Madrid nos está asfixiando. Vamos a Guadarrama. Solo tú y yo. Como en los viejos tiempos. Le contesté con un pulgar arriba. Pero mi mente ya bullía. Había estado planeando esto durante meses, confesarle que no era el hétero de piedra que fingía ser. Que amaba a las mujeres en teoría. Pero que Tomás. Tomás era el virus que me había infectado el alma. La presión familiar me ahogaba, mi padre, ahora jubilado y con Parkinson que le temblaba las manos como si cargara culpas invisibles, me presionaba para que sentara la cabeza con alguna chica decente. Mi madre me enviaba fotos de sobrinas de tías lejanas, con cruces al cuello y sonrisas forzadas. ¿Y Ana? Mi única aliada. Me había pillado llorando una noche, abrazado a una botella de Rioja.
Y solo me dijo, hermano. Si no lo dices, te vas a pudrir por dentro. Así que sí. La excursión era mi campo de batalla. Iba a soltar la bomba. Costara lo que costara. El tren nos dejó en Cercedilla bajo un sol que picaba como sal en una llaga abierta. Cargamos las mochilas con botellas de agua, bocadillos de jamón serrano envueltos en papel encerado y una botella de vermú que Tomás insistió en meter, para celebrar la supervivencia. El sendero empezaba suave, serpenteando entre pinos altos que susurraban secretos al viento. Pero pronto se empinó, convirtiéndose en un ascenso brutal que nos robaba el aliento. Sudábamos como cerdos en matadero. Pero reíamos. Tomás iba delante, con su camiseta pegada a la espalda, delineando los músculos que había ganado en el gimnasio de su barrio en Lavapiés. Yo lo seguía, hipnotizado por el vaivén de sus caderas, odiándome por cada paso que no me atrevía a dar para alcanzarlo y tocarlo. ¿Sabes qué, Sergio? Esta ciudad nos come vivos. Jadeó él, deteniéndose para beber. Madrid es una puta que te promete todo y te deja con las manos vacías. Asentí, tragando saliva. Quería decirle, tú eres lo único que no me deja vacío. Pero las palabras se atoraron en mi garganta como espinas. A medida que subíamos, el paisaje se abría, valles verdes salpicados de rocas grises. El cielo un manto azul sin nubes. Y allá abajo, Madrid. Un hormiguero de hormigón que brillaba como una promesa rota. Hablamos de todo y de nada, de la crisis económica que había hundido a mi padre en la depresión. De cómo Tomás había roto con su último novio. Un cabrón periodista que lo engañaba con un actor de teleserie. Los gays como yo somos trofeos. Sergio. Te follan y te exhiben. Pero nunca te quieren de verdad. Dijo con amargura, lanzando una piedra al vacío. Su voz se quebró un poco. Y por un segundo vi el niño asustado que había sido. El que creció en un piso de Carabanchel con padres evangélicos que lo mandaban a terapias de conversión ilegales. Me dolió como un puñetazo en el plexo solar. Quería abrazarlo. Borrar esas sombras con mis manos. Pero me quedé quieto, fingiendo interés en el mapa arrugado. Llegamos al primer mirador al mediodía. Exhaustos y con las piernas temblando. Extendimos una manta raída sobre la hierba seca y sacamos los bocadillos. El jamón se deshacía en la boca. Salado y crudo como la verdad que llevaba dentro. Tomás se recostó contra una roca, con los ojos cerrados. Y murmuró, esto es lo que necesitaba. Tú y yo. Sin joderes. Mi corazón martilleaba. Era el momento. Abrí la boca. Pero solo salió un balbuceo, Tomás. ¿Hay algo que? Él abrió los ojos. Curioso. Dime. Tío. Y entonces. El viento cambió, trayendo el eco distante de risas de otros excursionistas. Me callé. Otra vez. Bajamos del mirador con el sol en su cenit, quemándonos la nuca como un hierro al rojo. El sendero se estrechaba ahora, flanqueado por barrancos que caían a pique hacia ríos invisibles. Y cada paso era un recordatorio de lo frágil que era todo, una rama podrida. Un tropiezo. Y adiós. Tomás charlaba animado sobre un proyecto de arquitectura que tenía en mente. Un edificio sostenible en las afueras de Madrid que cambiaría la cara de esta ciudad de mierda. Yo asentía. Pero mi mente era un torbellino.
¿Cómo coño le dices a tu mejor amigo que lo amas? Que cada abrazo suyo te ha estado torturando durante una década. En casa. La presión era un yugo invisible, cenas familiares donde mi padre gruñía sobre los maricones que arruinan la familia. Mientras mi madre servía paella con manos temblorosas. Evitando mi mirada. Ana me cubría. Cambiando de tema con chistes tontos. Pero yo sentía sus ojos. Llenos de piedad y rabia contenida. Recordé la primera vez que lo supe. De verdad. Tenía 22. Recién graduado. Y habíamos ido a las fiestas de San Isidro. La plaza mayor rebosaba de chulapos y farolillos. El aire cargado de pólvora y cerveza derramada. Tomás bailaba con un desconocido. Sus caderas moviéndose al ritmo de un pasodoble electrónico. Y yo. Desde el borde de la fuente. Sentí un calor que no era del alcohol. Me excusé. Me metí en un baño público hediondo y vomité no solo la cena, sino una parte de mí que había negado toda la vida. Al salir, él estaba allí, fumando un cigarro con expresión preocupada. «Estás pálido. Sergio. ¿Todo bien?» Le mentí. Siempre mentía. Ahora, en la sierra, el silencio entre nosotros se espesaba como niebla matutina. Paramos en un claro para beber agua. Y Tomás se sentó en un tronco caído, limpiándose el sudor de la frente con el dorso de la mano. Sus dedos, largos y callosos de tanto dibujar planos, me hipnotizaban. «Oye, ¿qué te pasa hoy? Estás más callado que un cura en misa». Su tono era juguetón. Pero había un filo de preocupación. Me senté a su lado. Tan cerca que podía oler su colonia mezclada con tierra y esfuerzo. Nada. Solo. Pensando en la familia. Mentira otra vez. Él suspiró. Pateando una piña seca. Tu viejo es un dinosaurio. Sergio. Pero tú no tienes que ser como él. Recuerda lo que pasó con mi hermano, se casó con una tía por presión y ahora está divorciado. Amargado como un limón. No cometas el mismo error. Su hermano. Otro fantasma. Tomás me había contado esa historia una noche de tormenta. Acurrucados en mi sofá con una botella de orujo gallega que quemaba la garganta. Su hermano mayor. Hétero de manual. Había intentado curar a Tomás con palizas y sermones. Hasta que el chico huyó a Madrid con 18 años y un macuto lleno de sueños rotos. La familia es una cárcel si no te deja respirar. Concluyó Tomás. Y yo quise gritar que lo sabía. Que yo también estaba encerrado en la mía propia. En cambio, le pasé el brazo por los hombros en un gesto fraternal. Sintiendo su calor filtrarse a través de la tela. Él no se apartó. Se inclinó un poco. Como si esperara algo más. Mi pulso se disparó. Tomás. Yo. Las palabras murieron de nuevo. Reanudamos la marcha. El ascenso haciéndose más salvaje. Raíces retorcidas como venas expuestas saliendo de la tierra roja. Madrid parecía un juguete lejano. Sus rascacielos pinchando el horizonte como acusaciones mudas. Hablamos de mujeres. Por inercia, yo inventé una cita fallida con una compañera de trabajo. Una rubia de ojos verdes que no era lo mío. Tomás se rió. Burlón. Tú y tus tías. Siempre lo mismo. ¿Cuándo vas a encontrar a la que te haga clic?
Si supiera. Si supiera que el clic había sonado hace años. En esa aula polvorienta de la Complutense. Cuando él me prestó su boli y nuestras manos se rozaron por un segundo eterno. El segundo alto fue en una cascada diminuta. Un chorro de agua cristalina que caía sobre musgo verde y resbaladizo. Nos quitamos las camisetas para refrescarnos. Y juro que el mundo se detuvo. El cuerpo de Tomás, marcado por una cicatriz fina en el costado, herencia de una pelea en un bar de Chueca, brillaba bajo el sol filtrado por las hojas. Yo me metí al agua helada de cabeza, ahogando el deseo en un grito ahogado. Él se unió, salpicándome como un crío. Y por un momento fuimos solo dos amigos en un paraíso robado. Pero cuando salimos, secándonos con las camisetas sucias, sus ojos se posaron en mí un segundo de más. ¿Qué ocultas? ¿Sergio? Me estás volviendo loco con ese silencio. Mi corazón latió como un tambor de Semana Santa. Era ahora o nunca. Pero el miedo, ese hijo de puta viscoso, me paralizó. Nada. Solo el calor. Mentira. Siempre la puta mentira. Cenamos temprano. Sentados en una loma con vistas al atardecer que teñía el cielo de naranja y púrpura. Como sangre diluida en vino. Sacamos el vermú y los restos de jamón. Y el alcohol aflojó las lenguas. Tomás se abrió como una granada madura, habló de su soledad. De cómo los tíos lo veían como un experimento. No como un igual. Quiero a alguien que me mire y vea al hombre. No al gay. Lágrimas brillaron en sus ojos. Y yo extendí la mano, rozando la suya. El contacto fue eléctrico. Un chispazo que me quemó los dedos. Tú vales más que eso, Tomás. Él giró la cabeza. Y por un instante, el aire se cargó de algo indefinible. ¿Y tú? ¿Qué vales tú? ¿Sergio? La pregunta colgaba como una guillotina. Abrí la boca. Y esta vez, las palabras brotaron a medias, yo. Te quiero. Pero no como. Un trueno lejano nos interrumpió. Nubes negras rodando desde el norte. La tormenta se avecinaba. Como mi confesión. La lluvia empezó como un susurro traicionero. Gotas gordas que salpicaban las hojas antes de convertirse en un diluvio que nos empapó en minutos. Corrimos cuesta abajo, resbalando en el barro rojizo que se pegaba a las botas como culpa acumulada. Riendo histéricos para no maldecir nuestra estupidez. Tomás tropezó primero, cayendo de rodillas en un charco. Y yo lo levanté de un tirón. Nuestras manos entrelazadas un segundo demasiado largo. Su piel estaba fría. Pero sus ojos ardían. ¡Corre! ¡Joder! Gritó. Y seguimos. El sendero un río de lodo que amenazaba con tragarnos. En mi cabeza, la confesión inconclusa rebotaba como un eco, te quiero. Pero no como. ¿No como qué? ¿No como amigos? ¿No como un hermano? La verdad era más cruda, te quiero como un hombre quiere a otro. Con hambre y terror a partes iguales. Llegamos al refugio improvisado, una cabaña abandonada de pastores. Con techo de chapa oxidada que aporreamos como un corazón acelerado, chorreando y temblando. Encendimos una fogata con ramas húmedas que crepitaban renuentes. Y nos quitamos la ropa empapada. Quedando en calzoncillos bajo las mantas raídas que encontramos en un rincón mohoso. El fuego danzaba sombras en las paredes de piedra.
iluminando el rostro de Tomás como una máscara de teatro griego, bello, pero marcado por líneas de fatiga que Madrid le había tallado. Nos sentamos cerca, compartiendo el calor. Y el silencio se llenó de vapor y respiraciones entrecortadas. Esto es una puta aventura, murmuró él, pasándome la botella de vermú medio vacía. Bebí un trago largo. El licor quemándome la garganta como arrepentimiento líquido. Hablamos de la infancia para llenar el vacío. Yo le conté de Vallecas. De las tardes pateando un balón desinflado contra paredes grafiteadas con insultos a la policía. De cómo mi padre me pegaba con el cinturón por sacar malas notas. Gritando que los hombres de verdad no fallan. Tomás escuchaba, asintiendo. Y luego soltó su veneno, su salida del armario a los 16. En una cena familiar donde su madre rompió un plato contra la pared y su padre lo llamó abominación de Dios. Me echaron a la calle esa noche. Sergio. Dormí en un banco del Retiro hasta que un vecino me recogió. Su voz era un hilo tenso. Y vi las lágrimas mezclarse con el agua de lluvia en sus mejillas. Quise borrárselas con los labios. Pero en cambio le apreté el hombro. Eres el más fuerte que conozco. Él se rió. Amargo. Fuerte un coño. Solo soy un superviviente con el culo reventado de tanto fingir. El fuego menguaba. Y el frío se colaba por las rendijas como dedos acusadores. Nos acostamos en el suelo, cubiertos por una sola manta. Cuerpos paralelos pero no tocándose. Su respiración se acompasaba a la mía. ¿Y en la oscuridad? Mi mente traicionera revivía momentos robados, esa vez en la playa de la Costa Brava. Cuando lo unté de crema solar en la espalda y mis manos temblaron, o la noche de mi cumpleaños. Cuando me emborraché y lo besé en la mejilla, quedándome un latido de más. Ahora, a centímetros de él. El deseo era un animal acorralado, arañando mis costillas. Tomás. Susurré en la penumbra. Hay algo que necesito decirte. Él se giró. Su aliento cálido en mi cuello. ¿Ahora? Suéltalo. Sergio. No aguanto más misterios. Dudé. El corazón un puño apretado. La lluvia azotaba el techo como palmas enfurecidas en una procesión. Yo. No soy quien crees. Las palabras salieron roncas, como grava en la garganta. Él se incorporó sobre un codo. Silueta recortada contra el resplandor agonizante del fuego. ¿Qué coño significa eso? Tragué saliva. He estado mintiendo toda mi vida. A mi familia. A los amigos. A ti. No soy hetero. O no del todo. Joder. Tomás. Estoy enamorado de ti desde hace años. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo del agua en el suelo. Vi su rostro contraerse, sorpresa. Luego algo más oscuro. Como traición. Espera. ¿Qué? ¿En serio? ¿Y por qué coño no lo dijiste antes? Su voz era un látigo. Y dolía más que cualquier golpe de mi padre. Intenté explicarme, atropellándome con frases a medias. Le hablé de la presión. De las noches en vela mirando el techo de mi piso. De cómo verlo con otros hombres me destripaba por dentro. Pensé que me rechazarías. Que perdería lo único real en mi vida. Él se sentó del todo. La manta cayendo a su cintura.
exponiendo su pecho subiendo y bajando como olas en tormenta. Sergio. Soy gay. No un puto adivino. ¿Crees que no me di cuenta? Tus miradas. Tus toques. Pensé que era yo el que imaginaba cosas. El que se ilusionaba como un idiota. Lágrimas calientes me rodaron por las sienes. Lo siento. Fui un cobarde. Él negó con la cabeza. Furioso. No es lástima lo que quiero. Es honestidad. Toda esta amistad. ¿Era una farsa? No. Era lo más real que tenía. Pero el daño estaba hecho, la verdad. Liberada. Había envenenado el aire entre nosotros. La tormenta amainó al amanecer, dejando un cielo plomizo y un suelo empapado que olía a tierra removida. Nos vestimos en silencio, evitando los ojos del otro. Y emprendimos el descenso. Cada paso era una grieta en el puente que habíamos construido durante años. Tomás iba delante. Hombros tensos. Y yo lo seguía como un perro apaleado. Rumiando el desastre. En el tren de vuelta a Madrid. Sentados en asientos pegajosos. Él miró por la ventana mientras la sierra se alejaba. Necesito tiempo. Sergio. ¿Esto? Cambia todo. Asentí. El nudo en el estómago apretándose como un tornillo. Al llegar a Atocha, se despidió con un abrazo rígido. Murmurando hablamos. ¿Y se fue? Tragado por la multitud. Dejándome solo con el eco de mi confesión y el peso de lo que había roto. Madrid me recibió con su habitual indiferencia, el metro atestado de oficinistas con caras de resaca. El hedor a croissants quemados en las panaderías de Sol. El tráfico que rugía como una bestia insomne. Volví a mi piso en Chamberí. Un cuchitril de 2 habitaciones con paredes que rezumaban humedad y recuerdos no deseados. Me tiré en la cama sin ducharme. El barro de la sierra aún pegado a la piel. Y lloré como un niño. Sollozos que sacudían el colchón como terremotos internos. ¿Qué había hecho? La verdad. Esa puta liberación que tanto ansiaba. Había convertido a mi mejor amigo en un extraño. El móvil vibró, un mensaje de Ana. ¿Cómo fue la excursión? Cuéntame todo. Contesté, bien. Solo cansancio. Mentira. Otra más. Los días siguientes fueron un limbo gris. En la obra. Soldaba tuberías con manos temblorosas. Chispas saltando como reproches. Mi jefe. Un andaluz con acento de Sevilla y mal genio de toro. Me gritó por un error tonto, despierta. Coño. ¿Qué pareces un zombi? Asentí. Mordiéndome la lengua hasta que sangró. Por las noches. Vagaba por Chueca. El barrio gay de Madrid. Con su neón parpadeante y sus terrazas llenas de cuerpos que se rozaban sin pudor. Me sentaba en un bar de la Violetera. Bebiendo gin tonics que sabían a bilis. Observando a parejas del mismo sexo besarse bajo las farolas. ¿Por qué no yo? ¿Por qué mi verdad tenía que doler tanto? Tomás no respondía mis mensajes, los leía. Pero el silencio era un muro de hormigón armado. Una semana después. El golpe bajo llegó por correo. Mi padre. Con su letra torpe agravada por el Parkinson. Me mandaba una carta, hijo. Tu madre y yo queremos verte. Hay una chica. Hija de un amigo del taller. ¿Qué te gustaría conocer?
Es de buena familia. Católica. No sigas perdiendo el tiempo con tus amigos raros. Él sobretemblaba en mis manos. Amigos raros. Tomás era más familia que ellos. ¿Pero qué sabía mi padre? Quemé la carta en el fregadero, viendo las llamas devorar el papel como devoraban mi paciencia. Llamé a Ana. Desesperado. Ella vino esa noche, con una botella de tinto y su eterna empatía. Sergio. Lo soltaste. ¿Verdad? ¿Al fin? Le conté todo, ahogándome en palabras. Ella me abrazó, oliendo a perfume barato y a hermana. Es el principio del fin de las mentiras. Duele. Pero respira. El encuentro con Tomás fue accidental. O eso quise creer. Lo vi en el mercado de San Antón, comprando aceitunas y queso manchego. Su perfil concentrado bajo las luces LED. Mi corazón dio un vuelco. Me acerqué. Voz ronca, hey. Él se giró. Expresión neutra como una máscara veneciana. Sergio. Compramos juntos. Un ritual forzado. Y salimos a la calle, donde el sol de octubre calentaba las aceras como una caricia falsa. Caminamos hacia el retiro. Sin rumbo. El aire cargado de palabras no dichas. He estado pensando. Empezó él, pateando una hoja seca. Tu confesión. Me pilló desprevenido. No porque seas gay o lo que seas, sino porque me hiciste sentir usado. Toda nuestra amistad. ¿Era solo un coqueteo reprimido? Negué con vehemencia, deteniéndome bajo un plátano centenario. No. Eras mi ancla, Tomás. Sin ti. Me hundía. Se sentó en un banco, invitándome con un gesto. Hablamos durante horas, desentrañando el nudo. Él admitió haber sentido algo. Chispas fugaces que atribuía a la soledad. Pero el miedo. Sergio. Madrid es progresista en las plazas. Pero en los pisos. En las familias. Sigue siendo el siglo XIX. Le hablé de mi padre. De las noches en que soñaba con huir a Barcelona o incluso a Lisboa. Donde nadie te juzga por amar. Lágrimas rodaron por su rostro. ¿Y por el mío? Nos abrazamos allí. En público. Un gesto que para otros era normal, pero para mí era una revolución. Dame tiempo. Susurró. Pero no desaparezcas. La presión familiar escaló esa misma semana. Mi madre llamó. Voz trémula, tu padre está mal. Sergio. Ven a casa. Fui a Vallecas. Al piso de siempre. Con su olor a guiso de lentejas y a rosario rezado a medias. Mi padre yacía en la cama. Huesudo y tembloroso. Ojos hundidos como pozos de resentimiento. Siéntate. Hijo. Habló de herencias. De la casa que heredaría si hacía las cosas bien. La chica del taller. María. Con fotos que mi madre desplegó como cartas de tarot. Es perfecta para ti. Reprimí el vómito. Mamá. Papá. No quiero casarme. No con ella. Silencio. Mi padre tosió. Un sonido como grava.
¿Entonces con quién? ¿Con ese Tomás tuyo? El nombre colgaba como una soga. ¿Qué sabes de él? Mi madre intervino. Crucifijo en mano, la gente habla. Hijo. En el barrio. Dicen cosas. El mundo se inclinó. Habían oído rumores. Chismes de vecinos fisgones que olían la disidencia como perros de presa. Salí de allí ahogado. Caminando por las calles de Vallecas donde crecí pateando sueños. Llamé a Tomás desde un teléfono público. Voz quebrada, necesito verte. Ahora. Nos encontramos en un bar de Malasaña. Con paredes cubiertas de carteles de conciertos olvidados. Él llegó con ojeras. Pero abrazó fuerte. Le conté la escena familiar. El ultimátum implícito. Me están matando. Tomás. Literalmente. Él tomó mi mano sobre la mesa. Un gesto público que me aterrorizó y liberó a la vez. Entonces luchen. O huye conmigo. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero también una promesa peligrosa. Esa noche. En mi piso. Nos besamos por primera vez, torpe. Desesperado. Con sabor a cerveza y a miedo acumulado. Fue como romper una presa, el deseo fluyó. Crudo y honesto. Pero al amanecer. El pánico volvió. ¿Y si lo perdía todo? El beso fue el detonante. Un incendio que consumió las barreras que había erigido con tanto cuidado. Después de esa noche en mi piso y cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Jadeos que ahogaban los sollozos. Creí que habíamos cruzado el umbral. Tomás se quedó hasta el alba. Su cabeza en mi pecho. Escuchando el latido errático de mi corazón como si fuera un mapa a un tesoro enterrado. Esto es real. Sergio. Murmuró contra mi piel. No lo jodas. Asentí. Besando su coronilla. Oliendo a su champú de eucalipto. Pero la realidad de Madrid. Esa amante celosa. No nos dejó saborear la victoria. Al día siguiente. En la obra. Un compañero, un gitano de lavapiés con tatuajes de dragones en los brazos, me dio un codazo. ¿Qué te pasa? ¿Cabrón? Tienes cara de haber follado con el diablo. Reí. Pero el chiste se clavó como una astilla. Rumores. Siempre rumores. Por la tarde. Un mensaje de mi hermana, papá está furioso. Dijo que si no cortas con ese maricón, te deshereda. El teléfono casi se me cae de las manos. ¿Cómo coño lo sabían? Llamé a Tomás. Voz temblorosa, mi familia. Lo saben. Él maldijo en voz baja. Ven a mi piso. Ahora. Su apartamento en Lavapiés era un caos creativo, planos arquitectónicos esparcidos por el suelo. Maquetas de cartón en las esquinas. Pósters de Almodóvar pegados con celo en las paredes desconchadas. Me recibió con un abrazo que olía a café quemado y a ansiedad. Nos sentamos en el sofá hundido. Fumando cigarrillos que quemaban los dedos. Sergio. Esto es la guerra. Tu viejo es de otra época. Le conté los detalles. La amenaza velada de desheredar. Las lágrimas de mi madre que fingía ser por el Parkinson de mi padre. Tomás me miró fijo. Ojos como pozos de empatía y rabia. No puedes vivir para ellos. ¿Quieres ser yo a los 16? ¿Echado a la calle por ser quien eres?
Sacudí la cabeza. Pero el miedo era un nudo gordiano. Esa semana fuimos invisibles, citas robadas en parques periféricos. Besos en callejones oscuros de Usera. Donde los inmigrantes cocinaban tajines en fogatas improvisadas y nadie nos juzgaba. Madrid. En sus márgenes. Era un refugio precario. Pero el centro nos alcanzaba. Una noche. En un bar de Chueca. Un tío ebrio nos vio tomados de la mano y escupió: maricones de mierda. Tomás se tensó. Pero yo exploté, le di un puñetazo que le abrió la ceja. Sangre salpicando el suelo pegajoso. La pelea fue corta, los amigos del tipo nos echaron. Pero en la calle. Con el labio partido. Tomás me besó. Eres un loco. ¿Pero mío? Reí. Adolorido. Sintiendo por primera vez que la verdad pesaba menos. El clímax llegó un domingo de noviembre. Gris como el humo de las chimeneas en Vallecas. Mi padre convocó una reunión familiar en el piso, yo. Ana. Mi madre. Y el postrado en el sillón con una manta sobre las rodillas temblorosas. Entré sabiendo que era una emboscada, olía a cocido y a confrontación. Siéntate. Sergio. Ordenó mi padre. Voz rasposa como lija. Mi madre servía vino tinto en vasos gruesos. Evitando mis ojos. Ana me apretó la mano bajo la mesa. Su alianza silenciosa. Hemos oído cosas. Empezó él. Ojos inyectados en rojo. Ese Tomás. ¿Es tú? ¿Amante? La palabra salió como un eructo. Cargada de asco. El aire se espesó. Mi madre sollozó bajito. Crucifijo en el cuello brillando como una cadena. Me levanté. Piernas de plomo. Sí. Papá. Tomás es mi pareja. Silencio. Luego. El estallido, mi padre lanzó el vaso contra la pared. Vino salpicando como sangre. Eres una vergüenza. Un pecado contra Dios y la familia. Gritó de su enfermedad. De cómo yo lo mataba con mi perversión. Mi madre intervino. Voz quebrada: hijo. Por favor. Cambia. Por nosotros. Ana se levantó. Furiosa: basta. Él es vuestro hijo. No un trofeo. Pero yo ya no escuchaba. El dolor era un torrente, años de silencios. De golpes velados. De amor condicional. No voy a cambiar. Dije. Voz firme por primera vez. Os quiero. Pero no a este precio. Si no me aceptáis. Me voy. Salí dando un portazo. El eco resonando en el pasillo estrecho. Corrí por las calles. Lluvia fina mojándome la cara. Mezclándose con lágrimas. Llamé a Tomás desde un cajero automático. Sollozando, lo hice. Lo dije todo. Él vino en taxi. Me recogió empapado y me llevó a su piso. Allí. En la cama deshecha. Rompí del todo, sollozos que sacudían mi cuerpo como fiebre. Confesando el terror de perderlo todo. Él me sostuvo. Susurrando: lo hiciste. Sergio. Eres libre. Pero la libertad dolía como una herida fresca. Expuesta al aire. Los días posteriores fueron un vendaval de consecuencias.
Mi padre me bloqueó el número, mi madre enviaba mensajes esporádicos, llenos de ruega por ti y emojis de cruces que me revolvían el estómago. Ana fue mi puente, están procesándolo. Hermano. Dale tiempo. Pero el tiempo era un lujo que no tenía, el piso en Chamberí se sentía como una tumba abierta. Y vendí lo poco que tenía para mudarme con Tomás a un apartamento más grande en Malasaña, con balcón que daba a calles vivas de grafitis y músicos callejeros. Nuestras vidas se entrelazaron, mañanas de café fuerte y croissants en la Mallorquina. Tardes de él dibujando planos mientras yo leía novelas de Vázquez Montalbán. Noches de sexo que era más que cuerpos, era sanación. Un bálsamo para heridas supurantes. Pero el precio se cobraba en cuotas. Tomás tuvo su propia crisis, un cliente homófobo canceló un proyecto al enterarse de su estilo de vida. Y él se hundió en una depresión que lo hacía dibujar espirales interminables en servilletas. Madrid te tolera. Pero no te abraza. Murmuró una noche, fumando en el balcón mientras la ciudad parpadeaba abajo. Yo lo saqué de allí, caminatas por el Madrid Río, donde el Manzanares fluía perezoso bajo puentes iluminados. Y conversaciones crudas sobre miedos compartidos. Somos supervivientes, le dije. Y él sonrió. Esa sonrisa torcida que me enamoró. Juntos. Sí. Mi familia se resquebrajó como un muro viejo. Ana me dio una visita incómoda en un café de Atocha, mi madre. Demacrada. Con el rosario enroscado en los dedos. Y mi padre ausente. Demasiado débil. Perdóname. Hijo. Sollozó ella. Pero Dios. La interrumpí, Dios no me hizo así por error. Mamá. Lágrimas compartidas. Un abrazo que olía a colonia barata y a perdón a medias. No fue reconciliación total, mi padre nunca llamó. Pero fue un respiro. Ana se convirtió en nuestra aliada, cenas improvisadas con tortilla de patatas y chistes que aliviaban el peso. Madrid. Esa bestia caprichosa. Nos regaló momentos de gracia. Una primavera temprana. Fuimos a la Feria del Libro en el Retiro. Mano en mano entre puestos de ediciones raras y firmas de autores queer. Tomás compró un poemario de Lorca. Leyéndome versos en voz baja, verde que te quiero verde. Reí. Besándolo sin pudor. Y por primera vez. No sentí ojos juzgadores, solo el pulso de la ciudad. Inclusiva en su caos. Trabajé más horas en la obra, ahorrando para un futuro incierto. Y Tomás consiguió un encargo en un centro comunitario LGBT en Usera. Diseñando espacios donde el amor no sea un crimen. Un año después. En el aniversario de la excursión. Volvimos a la sierra. El sendero era el mismo. Pero nosotros éramos otros, cicatrices visibles. Pero tejidas con hilos más fuertes. En el mirador. Con el sol bañándonos en oro líquido. Tomás sacó una cajita, no un anillo demasiado cliché para nosotros. Sino 2 pulseras de cuero trenzado. Grabadas con verdad. Para recordarnos. Dijo. Nos las pusimos. Besándonos con el viento de Guadarrama como testigo. Madrid se extendía abajo. Un tapiz de luces y sombras. Pero ya no nos ahogaba. Hoy. Miro por la ventana de nuestro balcón y veo parejas como nosotros. Paseando por Gran Vía sin miedo. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque el amor no es una trampa, es la llave que abre las jaulas que nosotros mismos forjamos. ¿Y si mi padre? En su cama de Vallecas.
Siente un pinchazo de arrepentimiento al ver mi foto en el móvil de Ana. Que sea su cruz. Yo elegí la mía. Y en ella. Tomás camina a mi lado. Verde que te quiero verde.